þetta svona dagskráin hjá okkur í dag. Sem að hérna aðeins að spjalla með okkur og spítalann. Fara yfir apótekið í tölum og svona hvernig apótekið var uppbyggt áður og hvað var markmiðið með þessum breytingum hjá okkur. Verkefnahópurinn og samstarfsaðilar í þessu verkefni. Nú kynna nýju högunina og svona einn dæmigerður ferill tekinn. Svo horfum við tilbaka og drögum eitthvað lærdóm af þessu og spurningar í lokin ef að við tími í það. En ég heiti Eiríkur Svansson og á hagdeild Landspítalans sem til í fjármálasviði. Við tölvunar og viðskiptafræðingur, byrjaði 2003 á spítalann. Og hérna kom inn þar sem verkefnastjóri 2003 fyrir ekki. Og hérna tók ég byrja liti verkefna safnið innleiðinguna á Orranum frá 2005 og svo sameinaðist verkefna safnin okkar vöruhús gagna 2007. Þórið ég starfa einnig á hagdeildinni, ég viðskiptafræðingur. Ég byrjaði að vinna á Landspítalanum 2005 og starfaði þar áður í háskóla svona í Orra líka og var þar frá maí 2003. En hérna smá spítalann, við erum að velta 38 milljörðum í gegnum orrakerfið á ári hverju. Það eru 35 kerfislutar eða kerfislutar sem við erum að nota og langstæðst í einstakinn notandinn á kerfinu. Við erum með 4500 starfsmann í sjálfsakræslu í orranum. Í fyrra voru 97.000 reikningar, 200.000 reikningar með innbyrðisviðskiptunum, eða millidildarviðskiptum. Þetta tæplega 1000 viðföng. Og 320 starfsmannadeildir og í gangi. Og eftir innleiðinguna Orranu þá voru 14 vörustýringalagar í gangi. Og Orri er orðið svona innvinklar inn í starfseminni hjá okkur að þetta orðið svona stoppskrá fyrir aðrar önnur kerfi. Herðu, apótekið í tölum. Lyfjavelta apóteksins nemur 7 milljörðum ári. Það er að vera 5,5 milljörðar svo kölluð S-lyf. Það eru 1200 milljónir sem að fara í gegnum almennan lagarinn á spítalanum og afgreiðslu apótekið hjá okkur. Sér fyrir þessum 300 miljónum sem móta standa. Starfsmennin það eru rúmlega 50 og fjöldi deilda sem panta líf frá apóteki eru 70 talsins en eru þessar 70 deildir með 100 staðsningar. Það er verið að senda eða panta frá apótekinu 116.000 einingar í 2560 pöntunum á mánuði. Fjöldi afgreiðslan frá apótekinu út á deildir eru 5.790 á mánuði. Og ástæðan fyrir mismuninum á þessum fjölda pantan og afgreiðsla er að hver pöntun getur haft með sér fleiri en eina afgreiðslu og sumar afgreiðslur eru akúta sem að ekki eru kerfispantanir fyrir þeim, þar sem að hefur verið hringt niður eða eitthvað álíka. Apótekið hefur fjórar stafsendingar á þrem stöðum á spítalsvæðinu og því fylgir töluvert óhagræði. Hérna staðan fyrir innleiðingu, þá var apótekið að nota byrða og lyfseðla afgreiðslukerfi farmasí og terjak webpantanir voru gerðar á deildum sem voru afgreiddar svo út. Pantanir voru gerðar á faxi til Byrgja, þar reikningarnir komu rafrænt og uppáskrifaðir af tveimur aðilum og svona langur ferill, týndist miklu erfiðar utanumhald og uppgjör fór svo bara í svona sumu inn í Orra. Þannig að það var ekki eins er erkennlegt, eins og gefur að skilja. Þannig að eldri kerfi voru orðin úrelt og þörfnust klálega endur nýjuna. Þegar fólk sér, syns að, já. Hér ég fór í svona, Þór minn. Já. Kannski ég takk þetta bara. Já, ég held að segja þetta. Formlegur verkefni hópur var stofnaður í kringu verkefni. Það var gríðarlega mikil greiningavinna sem var lagt að staði. Við tölum við líkir starfsfólk í apóteki og starfsmenn út allan spítala, deildir og fleira. Og kynningar á þeim kerfum sem voru hérna, í boði, voru mögulegar. Og niðurstaðan af þessu var svona ítalið þarfagreining sem var svo unni með. Og hver og eitt kostur var svo ítalið þarfagreindur og arðsemisgreindur. Og ótal vinnufundir, stöðufundir og stöðuskýrslur gerðar í þessum andra data. Verkefnahópurinn, hérna eru eigendur verkefnisins, það eru Guðlaug Rakel og María Heimis, framkvæmdastjórar á spítalanum. Verkefnastjóri var Kristbjörg Jónsdóttir
Og hérna sjáum við verkefnahópinn upptalinn, en það einnig mjög margir aðrir sem komu inn sem svona ráðgjafar í þetta verkefni. Advania, þar var Þorbjörg Þórhalls í forsvari fyrir þá og svo Arnaldur frá hérna, EMR. En eins og ég sagði á hann, þá fóru í loftið í september í ár. En megin markmið verkefninu var að samþætta, einfalda og rafvæða ferla eins og mögult og koma inn þessum rafrænu pöntunum og rafrænu reikningunum til lyfjabirgjana. Handtölvu og strikamerki að væða birðaflæði auk þess að auka öryggi, skilvirkni og vonandi létta álæginu af starfsfólkinu í apotekinu svona til lengri tíma. Þetta búið að vera mikið átak núna hjá þeim undanfarinnar vikur. Og þetta hérna líka að ná betri yfirsýn yfir lyfjakostnað í bókhaldinu. Þegar að fólk hugsar apóteka að þá hugsar það yfirleitt einhverja svona starfsemi eins og lyfja sem að lítur út fyrir að rosalega einföld. Leið þú bætir apóteks fyrir framan eitthvað að þá tólffaldast flækjustigið. Sjúkrahús. Já, eða segið sjúkrahús fyrir framan eitthvað að þá tólffaldast flækjustigið. Þetta starfsmaður apóteksin sem að settist niður fyrsta desember 2010 og teiknaði upp fyrir lyfs í gegnum apótekið. Og hann lítur sem svo út. Þarna uppi vinstra megin innlögg sjúklings, svo má reykja þetta eitthvað áfram og ég ekki ennþá búin að sjá alveg hvað þessi mynd endar. En hérna, svona þetta. Ný högun í apóteki, það sem að gert var að við innleitum Orran, vörustýringarhlutan og hann innleitur byrða sölu og innkaupakerfi. Og inn í innkaupakerfinu vefverslun sem að deildastjóra að starfsmenn deilda nýta til þess að panta vöru á spítalanum. Við handtölu vætum apóteki þar sem að vörumóttakan, tínslan og talningar fara fram í handtölunum. Við erum með rafræn samskipti við byrgja, svona allavega stærstu byrgjana og þau fara fram á XML formi og síðan erum við þarna komið með sama vörustýringar módúlu og ferli og er annars staðar á spítalunum. Með ykkur lífseðla afgreiðslukerfi var innleitt í afgreiðsluapótekinu til þess að taka við lífseðlum og taxera lífseðla. Við settum upp nýtt kassakerfi sem myndir ellers pós og Advania syns að keyptum það. Við samþættum Orran við stofskrá lyfja og stofskrá lyfja á spítalanum heldur utan allar lyfjaupplýsingar. Og í raun og veru grunnurinn fyrir flest kerfi á spítalanum sem að hafa eitthvað með lyf að gera. Og síðan nýttum við vefþjónustu til að eiga samskipti á milli þessara kerfa. Apótekið í grunninn lítur svona út. Þetta eru fimm lagerar eða skipulagseiningar og hver skipulagseining hefur undirlagir frá einum upp í fjóra og hver undirlagir hefur síðan staðsningar og þær eru ansi margar. Á sem sagt, þessum skipulagseiningum eru fjöldi virkra vörnúmera eða vörnúmera sem eru útlita á viðkomandi skipulagseiningu frá rúmlega 100 og upp í rúmlega 3000 á minnstu einingun upp í þá stærstu. Fjöldi vara á lager í fyrra dag voru 1520 á stærstu einingunni og 50 á minnstu einingunni sem er vökvalagerinn hjá okkur í Fossvogi. Hérna svona yfirlitsmyndin af kerfinu eins og hún teiknuð, svona einfölduð. Stoppskrá lyfja, sjáðu hana hérna. Hún tekur upplýsingum frá lyfjaverðskránni sem lyfjagreiðslu nefnd. Ákveðu verð tekin hingað yfir mánaðarlega. Stoppskrá lyfja tala við Orran og Medicor og upplýsingar lyf fyrir stofnu hérna þeir verða til inn í Orran og Medicor. Og hérna tala saman, Orrin tala við Medicor með birðastöðu og verð og hreyfingar. Eins kassakerfi, það eru vefþjónustu sem færa upplýsingarnir hérna á milli. Og kassakerfi tala náttúrulega við Medicor líka og sækjum út í upplýsingar lyfseðla í svo kalla heklu lyfseðlagátt. Inn í Orranum eru vörustýringar módúlarnir sem við þöldum upp á hann. Það eru innkaupsala og hérna, vefverslanir og fleira. Og pantarinn frá okkur að fara hérna yfir til byrgjana rafrænt með XML og reikningandi koma tilbaka. Við erum að taka ákveðnar upplýsingar út úr Orranum yfir í vöruhús okkar sem við notum til að miðla upplýsingunum innan spítalans á stjórnendur og til ýmissa greininga, SI og fleira, sjúkratrygginga. Og svo erum við með Discoverer skýrslugerðartólið ofan á Orran til að taka þessar upplýsingar einnig það.
Fínt. Hvað sem vilt bæta við það, Þór? Nei, ég held að það sé bara fínt. Herðu, ferlamyndir, hérna, það eru þrír meginferlar í apótekinu og við erum að fá gulaspjaldi hérna, það þýr eru 500 réttir og þá byrja að tala miklu hraðar. Þeir eru, sem sagt, þessi ferill að þetta að kemur sjúklingur, kemur inn í afgreiðslu apótekið með lyfseðil og þarf að fá afhent lyf samkvæmt lyfseðli. Lyfseðillinn sóttur inn í þessa heklu sem að Eiki talaði um áðan, sem að heldur utan alla rafræna lyfseðla á landinu. Hann tekinn inn í Medicor þar sem hann taxeraður. Og það felst í raun og veru í því að reikna hlut sjúklings og sjúkratrygginga í þessum lyfseðli. Síðan sendir Medicor birðabreytinguna yfir í Orra og starfsmaður í apótekinu tekur til lyf, afhendir lyfseðilinn sendur yfir í LHS posa kassakerfið þar sem að sjúklingur getur greitt sinn hluta og þá ferlinum lokið. Dæmi 2, sjúklingur í krabbameinsferð og meðferð á spítalanum þar sem að læknir hefur ávísað einhverri lyfjablöndu í ARIA sem að kerfi sem að krabbameinslæknar nota til að hérna ordinera lyfjum. Uppi í blöndun þar sem að þetta blanda allt saman að það nota filemaker kerfi sem heldur utan allar uppskriftir sem notaðar og í því reiknað út þessi skammtastærði sem að þarf í viðkomandi sjúkling. Lyfjablöndun sem sagt blandan gerð, sölupöntun gerð í eins og staðan núna í grunnkerfinu og þá bara í raun og veru selt á deildina eða á viðkomandi viðskiptamann það sem að fór í blönduna. Við útbjökum hins vegar lausn sem að þannig að hægt að nota handtöluna til þess að skanna út lyfin sem að á að nota í viðkomandi blöndu. Þau eru síðan flutt yfir í orran ásamt þessum viðskiptamanni og rukkunin á sér stað í raun og veru. Þannig að síðan útprentast viðkomandi gögn sem þarf og blandan afhent. Þessi ferill þegar að sjúklingurinn og deild og pöntun berst frá deild og ég ætla að fara eins betri yfir hann. Hann byrja þannig að sjúklingur leggst inn, hann fari eitthvað greiningu sem krefst þess að hann fá eitthvað lyf og það vill svo til að þetta lyf ekki til á deildinni þannig að hjúkrunarfræðingar á deildinni gerir beiðni í vefverslunni fyrir þessu lyfi og ef að þessi beiðni uppfyllir öll þessi skilyrði sem maður setjum í kerfinu að þá hún samþykkt og verður að pöntun. Pöntunin berst til apóteks og þetta þetta viðmót sem að hjúkrunarfræðingur notar til þess að gera þessa beiðni. Þetta vefverslun Landspítalans og vefverslun apóteksins. Hérna hægt að gera leita að lyfjum með því að skrá inn nota þessi algildsmelkir sem að maðurinn talaði um áðan og setja heiti lyfs eða álíka. Hérna hægt að sjá beiðni sem búið að gera síðustu og í hvaða stöðu þær eru og hérna hægt að afrita hérna yfir síðustu beiðni ef alltaf hefur verið að gera sömu. Á fyrir apóteki eru þrjár vefverslanir og sem sagt, það ein fyrir Hringbrautina, ein fyrir Fossvogin og svo ein fyrir þessi svokölluðu S-lyf. Sama viðmót fyrir þegar hjúkrunarfræðingar eða aðrir að panta hérna úr eldhúsi eða birðastöðinni eða dauðhreinsun alltaf sama viðmóti. Þannig að þetta á að vera fólki kunnulegt. Það vill svo til að hérna þetta ákveðna lyf sem að viðkomandi sjúklingur þarna sem að lagðist inn að það almennt ekki til í apótekinu og þannig að þegar það verður kemur sem eftirspurnin til lyfinu og þá það pantað. Og hægt að láta pantanakerfið eða innkaupakerfið panta með mismunandi hætti. Það hægt að keyra mínmagnsskýrslu sem að skilar þá inn pöntunartillögu út frá fyrirfram skilgreindum mínmagnsskyldum fyrir viðkomandi vörur. Og síðan sjálfsögðu hægt að gera bara handgerða pöntun upp á það sem að fólk telur sig þurfa á hverjum tíma. Þessi pöntun, hún síðan send rafrænt með XML skeyti til Birgja. Þegar að afhendingin kemur frá Birgjanum að þá var hann afhend í handtölunni. Viðkomandi pöntun fundin með því að slá inn númer pöntunarinn inn í handskannan og hún kemur fram á reikningum frá Birgjanum. Þegar að gengið frá vörunni að þá strikamerki vörunar skannað til þess að tryggja það sé verið að setja rétt á vöru. Staðsetningin sem að handskanninn beinir starfsmanninum á að hún skönnuð og síðan sem sagt magni staðfest og lotan kemur inn sjálfvirkt inn í handskannan af rafrænum reikningum. Þannig að það þarf ekki að slá hann inn en það þarf að staðfesta hana. Þetta er síðan gert við allar vörurnar í sendingunni. Reikningurinn sem að berst fyrir þessari viðkomandi pöntun, hann berst síðan rafrænt og jafnaður á móti pöntuninni sem var gerð og fyrir því eru tvö skilyrði, annars vegar að verði sér rétt samkvæmt samningum sem í kerfinu og hins vegar að varan hafi verið móttekin sem að kemur fram á reikningum. Ef að þetta á ekki við þá fer reikningurinn hold og ekki greiddur. Já, þegar að
sem sagt varan síðan komin inn á lagerinn þá loksins hægt að fara að losa hana til tínslu og það gert inn í grunnkerfinu í Orra og hægt að gera það með mismunandi losunarreglur þannig að kæli og fristi vörurnar hægt að losa síðast þannig að þær skemmist ekki á borðinu tínslan hún fer fram í handtölunni og handtölvan í raun og veru leiðir starfsmann í gegnum lagerinn tekur staðsetningar í svona þægilegustu gönguleiðum lagerinn starfsmaðurinn skannar lyfið og staðsetninguna til að tryggja sig að taka rétt lyf og síðan staðfestir hann magnið og lotuna sem hann á að taka þegar starfsmaður hefur lokið tínslunni þá klárar hann það í handtölunni og við það prentast út sjálfvirkt afhendingarseðlinn sem að fylgir síðan sendingunum á deild fyrir þessu síðan auðvitað reikningar og millideildar og sölu reikningarnir þeir verða til sjálfkrafa að viðskipta þessi reikningur verður til í viðskipta kröfuhlutanum Orra flyst síðan yfir í viðskipta skuldahlutan þar sem hann greiddur og kostnaður fer á deildina Þetta er vel gert. En hérna umfang og flækjusti verkefnisins var náttúrulega vannmetið af öllum. Það svona lærdómurinn okkar í þessu. Og oft nú talað að verkefni eiga margfalda með pí. Þannig að ég held að ég hafði vel við þetta í þessu tilfelli. Ef ekki meira. Einingabreytingar og allokkur miklum vandræðum í þessari einleiðingu. Við vorum að minka einingarna sem við erum að selja. Það verður að selja þinnur í staðin fyrir pakka. Og þetta ekki upplýsingar sem liggja neins stað fyrir, það fjóra þinnur í pakka eða tvær þinnur með 14 eða 7 og þannig að þetta svona svolítið vandamál. Það stykki í kassum og þetta var svakalegar margar kombinæsjónir. Í lokin þá lásum við inn birðamagn úr eldra kerfi sem að, við teljum við hafa verið mistök. Við áttum að gera bara almennlega talningu frá upphæði, byrja þannig. Og betra hefur verið að fá inn fleiri frá bókhaldinu á fyrir stigum. Mannabreytingar voru töluverðar í þessu verkefni og það er ekki gott í svona flóknum verkefnum. Og svona til að fá meira trukk þá hefur við þurft meiri mannskap líka, gera það á skemmri tíma. Og það er alltaf ekki, lærdómurinn, það er ekki hægt að sjá allt fyrir í upphafi. Við erum búin að labba á fjölmargar hurðir í þessu verkefni. En bara var lokum þakkir til starfsfólks apóteksins fyrir þolinmæðina og þrautsi undanfarna vikur og mánuði. Einhverjar spurningar? Allt kýrskýrt. Já, já. Síðast það. Snillt. Takk fyrir okkur.